Hola amigos y amigas de YouTube, estamos aquí con un nuevo video, esta vez con Minecraft. Bueno, ya quedé con Kat, ahorita le hablé. De veras que me quedé aquí, ¿verdad? Bueno, hace ratito le hablé no le hablé, sino que vino para decirme algo y le dije, ¿qué onda, güey? Si quieres, Ay, cabrón. Ya me perdí de lo que estábamos hablando. ¿Qué pedo? Volver al juego. Ay, ya me atoré. Ahí está. Bueno, vamos para arriba. Sí. Me vino a decir unas cosas y pues ya. ¿Qué pedo? Ya me había espantado. ¿Por qué? ¿Por qué? Bueno, y entonces yo le dije, ¿qué onda, güey? ¿Sí vas a querer estar en una serie conmigo y todo eso? Y me dijo que sí. Ya le dije, órale, pues entonces nos vemos el sábado. Bueno, el sábado es Halloween. O Día de Muertos, Noche de Brujas, como le llamen ustedes en su país, si es que alguien me ve España o así. Que es muy improbable, pero bueno. Bueno, aquí en donde yo vivo se le dice Halloween. Ya sé que eso es Estados Unidos y todo eso. Pero voy a ir a un lugar que no puedo decir a dónde es. Por unas cuantas razones. Bueno, voy a ir a un lugar y pues voy a llegar un poco tarde, no tanto, pero así que llegamos, puta madre, bien tarde. No, sino que vamos a llegar así, haz de cuenta, por las 3, ¿no? Y nos vamos a ir a las 12, creo. No estoy muy bien seguro. Cabrón. Vamos a explorar a ver qué cuántos nos encontramos. Uy, cabrón, me diste miedo. ¿Qué puto? Bueno, y llegando vamos a grabar la nueva serie. Sí nos vamos a tardar un poco en subirla porque pues todavía no tenemos un nombre para la serie y todo eso. Ven porque necesito una cama. ¿Qué pedo, dónde está? Ya te vi, perra. No es cierto. Maldita oveja. ¿Qué? Bueno, hay que buscar oveja. Les digo, no sé bien el nombre que le vayamos a poner a la serie. ¡Ay, su puta madre! ¡Corre, corre, corre! ¡Hijo de su mamá, hijo de su mamá! Fue un puto Enderman. Ay, güey. Y un creeper. Bueno, entonces les decía, no sé bien qué nombre le vayamos a poner ni nada de eso. Tampoco sé bien lo que vayamos a hacer. O sea, va a ser una partida random, así le hacemos a lo del loco. Ya está amaneciendo. ¡A huevo! Hola, puto. Y pues por eso también vamos a pensar el nombre. Se va a quedar aquí unos cuantos días. Bueno, solo sábado y ¡ay, tu puta madre! ¡Cabrón, cabrón, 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 cabrón! Me he vuelto un pro. Y pues por eso me voy a tardar un poco y ya me voy a comprar una máscara así toda fea. Bueno, con fea me refiero así de te espanto.
Y me voy a esconder en un bote. Pues ya Toño va para... ¿por qué digo el nombre de todo el puto mundo? No, salir el título, no. Cat, bueno, que también me confunde y en varios videos ya les he dicho Toño. Pero su nombre real no es Toño. Puto, te he visto. Cabrón. Cabrón. Ay, qué pinche miedo. Y bueno, voy a asustar y lo voy a grabar y todo eso. Todo el rollo. Puto. Y ya. Verga. Por 1.000.000.000 de veces este video se va a llamar Puta Mina segunda parte. No, no es cierto. Oh, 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 oh. Ah, qué troll me hicieron. Pensé que era Iron. Uy, cabrón. Bueno, ya llegando, metiéndome, porque sí es cansado eso. Estando a gente y a morrillos. Voy a contar unas historias de miedo. No, no es cierto. No, de ella no sé qué chingados voy a hacer. ¡Uy, puta madre! Hijo de su mamá, ¿por qué siempre me tira un creeper a la mina? ¿O la otra vez fue un creeper o qué fue? Ay, hay que comer. Ay. Y pues ya estamos. El sábado nos vemos en una nueva serie. A ver, ¿para dónde queda la otra mina? No, aquí no. ¿Qué les parece si hacemos una casa topo? Una casa rata. Ahora aquí así. Ahí está. Ahí lo llevas, ahí lo llevas. Ay, puto. Hago esto y hago esto. ¿Se imaginan que ahorita aquí me caiga? Y oigo un Enderman. ¿Alcanzas ahí? Wow, si alcanzas. No. Uy, cabrón, ya me dio miedo. Se puso más oscuro. ¿Será porque tapé aquí? Al parecer creo que sí. Ay, cabrón. Acá. ¡Ey, cabrón! Tengo un chingo de miedo. ¿Qué onda? ¿Sí lo oyen? Este video va a estar aburrido como todos mis otros videos. Ahí está. ¿Qué es eso? Bueno, tapo aquí por si me van un flechazo. Si de flechas pa' tu culo van derechas. Con el piquito, con el piquito. No, ya me dio miedo, ya me voy. ¿Qué es eso?
chingados es eso? Este creo es el capítulo 6. Que tengo memoria de caca. Entonces, no, idiota. Ahí está. Vámonos para arriba. Bueno, ahorita voy a subir 2 capítulos porque en todo el pinche día no tengo nada que hacer. Ahorita voy a grabar el segundo capítulo. Bueno, si se preguntan así de por qué se hace muy rápido de día, si se supone que todo un maldito capítulo me la paso aquí, así día y noche. Es porque me quedo otro ratito jugando para que aquí ya sé qué voy a hacer. Trampa para mobs. No, solo me van a perseguir y los pendejos se van a caer. Ahorita les traigo el segundo capítulo. Bueno, no el segundo capítulo, sino el segundo capítulo en el día. No, qué pendejo. Ahí está. Bueno, vamos a la casa y ya ahí me despido. Y les voy a traer el otro video. No es cierto. No, bueno, sí, pero no va a ser video así de... Oye, güey, no mames, güey. O sea, así de... no, ni sé por qué estoy hablando así. Uy, cabrón. La garra. Ay, no me vean ahí. Bueno, el siguiente capítulo va a ser de Hunger Games. Bueno, ya rápido. Bueno, eso fue todo. Hasta la siguiente. Adiós. Ay, cabrón.